Gosok, gosok, gosok. Biar makin kinclong. Paten nih. Juga nih daun. Bunyi gak tuh? Woi, ngapain lo? Ini lagi gosok batu gue. Batu digosok, badan lo gosok tuh banyak dakinya, apa jadi batu lo gosok-gosok? Lo belum tahu, biar kata begini punya kekuatan nih. Kekuatan? Lo mau jadi Gatot Kaca lo? Bukan tuh maksud gue. Jadi nih batu bisa bawa keberuntungan. Ah, lo yang ada-ada aja. Yang bener lo. Dapat dari mana tuh batu? Coba sini gue lihat. Jangan. Ini Betamu. peninggalan kakek buyut gue nih. Jeelah. Emang bisa apa aja tuh batu gue tanya. Paling lo pakai buat taruhan doang. Ah, so tau lo. Tapi iya juga sih. Lu sini coba gue lihat dulu. Baik banget lu. Pinjem. Dari lo kekecilan. Penting masuk. Bentar gue. Mana? Kata lo ada kekuatannya. Enggak kayak jadi apa-apaan sama gue. Nipu lo. Nah, emangnya lo mikir apaan? Gue mikirin dapet duit tadi. Kagak dapet tahu-taunya. Lo mikirin duit nggak bakalan dapet. Lo nyai kagak beruntung. Aduh, apa buat gue deh? Gue berak dulu deh. Lu tunggu sini. Oh, batu gue. Balikin dulu sini, sini. Setan. Aduh. Lah, siapa yang ninggalin duit di sini? Ayam gocap. Ih. Aduh. Gile banget perut, mau gak kenal waktu. Aduh. Sini dulu dah cincin dah. Ah, ke rumah bilang aja dulu ah. Kali aja ada orang. Ya, sepi bener. Cari kemana dari tadi kagak ada orang? Kali dibalik kali ya? Hah. Cincin apa nih? Ih, lumayan nih buat gaya nih. Iya, cincin ini. Wah, delong. Main kopi aja. Mana masih dipakai cincin gue lagi. Gue di mana? Sono-sono nih. Jangan diminum. Kayak ada yang kurang apaan ya? Lah iya lupa gue. Udah nyampe sini aja baru keinget gue mau beli makanan. Ah, beli makanan dulu dah. Kucing jangan colek-colek. Boleh, nanti bu kopi nih. Ya, kagak ada duit lagi. Dan ntar dapet kopi gratis. Ini orang pada kemana? Tadi sepi bener. Ini kopi siapa nih? Baru juga berharap gue. Dia dapet kopi aja. Lumayan lah. Seruput sih. Ah, mantap. Gue rasa gara-gara nih cincin nih. Nggak bener Bang Glo, punya barang yang kayak ginian. Widih, enak le. Lagi dong. Beli. Ah, pagi. Nah hari juga gue mau beli le. Cuman gue nggak ada duit. Lo mau duit? Mau le. Gue pinjam dulu dah, ntar gue ganti. Gampang. Gue kagak usah minjemin lo duit. Gampang. Kata lo tadi ke gue bilang mau duit. Tapi lo kagak mau minjemin gue. Nih, lo tau kagak? Tahu gue bacin tuh batu cincin. Ini cincin bukan sembarang cincin, Ki. Ini cincin bisa ngabulin permintaan lo. Ah, yang bener lo. Masa sih? Nah, ini buktinya. Tadi gue ngarepin kopi di jalan. Dapat kopi beneran. Ah, dari sini deh, gue pinjem cincin deh. Nih. Nah. Duit apaan nih? Nah, dapet kan gue. Ini gimana cara mandra-mandrain nih? Mantra. Oh iya, gue lupa. Gimana nih? Tadi sih gue cuma ngarepin dapat kopi doang. Coba aja lu pikirin apaan yang lo mau. Udah deh, gue coba ya. Mana le? Ah, kagak ada, gelap nih. Mungkin lo nya aja kali yang kurang beruntung. Ah, kagak beruntung. Lu kira minuman jeruk yang digesek coba lagi. Coba dah lo ke depan sono. Kali permintaan lo dikabulin. Apaan tuh? Duit nih. Le, kalau duit udah le. Ah, bisa ngopi gue. Gile bener. Bah, mana dia nih batu cincin? Dia ngilang. Siapa yang ngambil nih? Brengsek bener. Sialan bener dah yang ngambil tuh batu. Habis dan gue maki-maki sama tongol ini. Assalamualaikum. Salam. Ya udah, awal nyambung dah. Lah, lo tahu aja gue dari rumah. Kan baru aja diomongin. Le, apa? Mendingan lu kasih cincinnya aja nih ke dia. Nah, cakep, pinter juga lo Ki. Gue. Le, apa-apaan, Le? Udah, pakai aja dulu. Cincin apaan nih, Le? Cincin ajaib. Bener nih. Lu bisa denger kok, eh. Ah, apa gue kata le? Hah? Boleh juga tuh cincinnya. Iya, emang Cincin siapa, Le? Bang Delau. Bang Delau. Mana perginya tuh cincin ya? Goblok banget. Ah, mana macan gue? Ini lah gue cari. Cari. Emang hilang? Iya. Lalu gimana sih? Mana gue tahu. Ada yang ngambil kali. Pas tadi gue lagi berak. Ah, lu gimana sih? Terus gimana nih? Bagaimana apenya? Udah mending kita tanya no sama yang di balai. Kali aja dia pada lihat tuh batu. Ya udah, tapi awas kalau kagak ada ya. Lu tanggung akibatnya lo. Terus samperin nama wujud gue lo. Buseng, serem bener. Timbang begitu aja. Udah yuk tanya. Bagus timbang begitu aja, ribet banget lu. Ini lagi. Le, mana Le? Orangnya Le? Ya, nggak tahu. Kalau dia bakal kemari. Lu pada lihat kagak batu cincinnya Tonggoy? Untung aja, dia kagak nanya. Lu ngapa jadi pada diskusi? Ada yang lihat kagak tuh batu? Kagak bang. Iya kan le? Hah? Iya. Kita kagak lihat bang. Kagak. Ya, gimana nih lo? Tanggung jawab lo ntar lo. Udah, emang ada apaan sih? Lalu kok bisa denger? Bisa lah gue punya kuping. Nah, tahu lo Kin, lo kan biasanya budak lo Kin. Iya, gue udah bisa denger gara-gara nih cincin. Lah, itu bacaan gue tuh. Lah, iya itu. Dapat dari mana lo? Nih dari dia berdua, gara-gara nih cincin gue jadi bisa denger. Iya gak? Wah, emang si Ake lo berdua eh. Tahu lo. Ntar kalau hilang gimana? Lo mau disamperin sama almarhum buyut gue? Eh, bukan bang ya. Gue dapet dari Ole. Boh, oleh. Iya, tadi gua ngambil di rumah lo, Bang. Lu sengke banget lu, Le, lu. Main ngambil-ngambil aja. Udah sini balikin. Eh, dulu, Boy, gua masih butuh. Gue juga, Bang. Au, gue juga. Gue baru dapet kopi doang nih. Lah, ngapa jadi pada ketagihan lo pada? Oh, Gue juga bang. kagak. Ah, Bang, bang, lu. Kucing Kagak. beneran begini lu. Ada gue. Ya, gue juga butuh, Bang. Bukan cincin dah. Berapa? Gue. Punya gue nih. Gue pakai, punya gue, punya gue. Gue pakai. Makan tuh cincin. Aduh. Aneh gitu. Aneh. Mana bang? Mana bang? Ya, nggak ada bang. Jangan main duit neneknya juruk aja juruk juruk. Cabut cabut cabut. Oh mampus. Berak. Aduh, berak. Berak gua.